Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, chi haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ laiˉ maˬ cawˬ ve chi htaꞈ laiˉ kaꞈ bon hkawˇ ca maˍ leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve maˇ k'oˆ, na nyi laˇ ve awˬ hkawˇ laiˉ maˬ cawˬ ve chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ nyi k'o, tawˇ hkawˇ laiˉ maˬ yeˇ a laˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ teˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ shuˍ jaˇ. Maˇ heˆ k'o, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ teˇ ve chi teˇ maˬ nyi k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh co hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, co hpawˇ ponˬ ve, co hpawˇ lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve maˇ k'oˆ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ leh awˬ lawn chi aꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, co ha teꞈ ve, co ha ponˬ ve g'a ve leh chaw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve chi teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le g'a peuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ leh g'a yuˬ yeˬ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˉ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ, maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve dawˇ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve teˇ geh nyi gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ pawˆ na maˇ g'a ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ leh, tawˇ hkawˇ oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ maˬ, oˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve ngaˬ hui teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ leh dawˇ nyi gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ g'awˇ htaꞈ hto piˇ ve hk'e, ngaˬ hui chi teˇ maˬ teˇ geh g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ leh chi hk'a tawˍ lehˆ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 9 chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e te leh laꞈ ka taˆ hk'aˇ leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ laꞈ ka taˆ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ ve Luˉkaꞈ 9 ka naˉ 23, chi hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ soˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon a shaꞈ soˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ luˬ k'ai soˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ taw ve k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh daꞈ kehˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve htaꞈ yaꞈ taw tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, choˬ kaˬ lo huˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ sheˍ ve ceh ceh, maˇ g'a suh tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ hk'aˇ shehˆ maˬ nyi leh, maˇ heˆ k'o shehˆ maˬ teh ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'aˬ hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo shehˆ hk'aˇ teh gaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, laꞈ ka taˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve chaw hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw lo, tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'o, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo lehˬ, na maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve Roˉmaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ geh nyi tuˬ yoˬ. Leh Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh na g'a ve laꞈ ka k'oˆ htaˇ, le oˇ awˬ hawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ 100 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw lo 200 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ laˍzaˍvaˍ hk'aˬ hk'e te na g'a ve laꞈ ka k'oˆ htaˇ, leh chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo laꞈ ka k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te na g'a ve chi, laꞈ ka tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi ve hk'aw lo shehˆ maˬ chi teh hk'aw dawˇ nyi gaˇ ve meh. A hk'aw lo teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ chaw awˬ hk'aw taˍ le. Roˉmaꞈ chaw hui laꞈ ka k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, chaw suh tuˬ chaw htaꞈ tcuh yaꞈ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ te hpehꞈ ve, te yaꞈ ve chaw htaꞈ a shaꞈ shiˍ piˇ tuˬ te ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ tuˬ te ve leh, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo oˇ g'a mawˬ ve chaw hui htawˇ kaꞈ kawˆ tuˬ k'oˆ leh, le ha piˇ ve maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ k'oˆ leh, laꞈ ka htaꞈ chaw te yaꞈ ve chaw htaꞈ htaꞈ suh piˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ ve chaw teˇ le kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a te yaꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e te yehˇ leh dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ chaw chi hk'e te ve yoˬ. Awˬ viˉ htaˇ nyi laˇ sheˍ, awˬ viˉ teˇ ngaˬ hui g'a nyi ve htaˇ, chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo tcuh yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve naˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ te ve leh, awˬ kaˍ nu ve kaꞈ Roˉmaꞈ chaw chi hk'e te ve chi awˬ hk'e a, te yaꞈ ve chaw tiˇ pehˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ taw tuˬ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a te leh chaw ceuˬ hk'a gaˬ kaꞈ g'a mawˬ g'a tuˬ te ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ ha kaꞈ hpehꞈ leh g'aˇ hteꞈ kawˆ tuˬ te maˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ co maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ yehˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ naˬ jaˇ ve mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ k'o nyiˇ shehˆ nyi kaꞈ hk'e te coˇ htawˆ keu a piˇ ve coˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hpehꞈ kaˍ leh le, g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh ve nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ nawˉ suh g'a cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ nyi hk'aw ceh kaꞈ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˇ hkawꞈ naˍ liꞈ teˇ chi nyi hk'aw kaꞈ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ pawˆ teˇ suh piˇ lawˬ gaˇ k'o kaꞈ haˆ haˆ suh piˇ kaꞈ hpehꞈ g'a ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi a nyi k'o ngaˬ hui a ciˉ raˍzaˍvaˍ g'a shiˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ leh a ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyi a sheˍ laˬ ve yaꞈ caˇ chaꞈ nyi k'o, Aˍsuˍraˆ maˇ k'oˆ Baˍbiˍlonˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ 700 hk'awꞈ, 600 hk'awꞈ, 500 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve k'o, htaꞈ keu leh suh tuˬ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ yehˇ laˬ ve. Leh chi teˇ maˬ k'o Heˍlaˍsaˆ chaw uˉ peunˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ chi k'awꞈ yuˬ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ 300 hk'awꞈ hk'e htaˇ laꞈ ka hk'oˆ le htaꞈ keu leh chaw te yaꞈ ve chaw suh piˇ lawˬ ve chi te ve. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ yuˬ laˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ 200 hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ le AD htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi teˇ maˬ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh chi hk'aˬ leh meuˇ htaˇ lehˬ ponˬ ve k'o le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ 300 hk'awꞈ hk'e htaˇ jawˇmawˇ Constantine Roˉmaꞈ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ la hk'awꞈ nawˉ htaˇ chi teˇ maˬ maˇ te ve maˇ k'oˆ jehˇ ve te ve. Nyi a sheˍ awˬ hk'aˇ chi g'a nyi k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ tcuhˉ kuiˬ ca nyi k'o laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chaw hui Roˉmaꞈ ve dawˇ hk'aˇ k'o lehˬ, chaw te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ceh te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a sheˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te na g'a le awˬ lawn chi aꞈ. Yaꞈ shu Roˉmaꞈ chaw k'o chaw te yaꞈ ve teˇ g'aˇ ceh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te na g'a le laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o, laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o Hkriꞈ awˬ ta hk'e te shawˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ laꞈ ka yehˇ leh ngaˬ hui hk'e te shawˍ ve maˇ heˆ laˇ. Leh Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, laꞈ ka chi teˇ maˬ yehˇ leh awˬ ha oˇ teˇ maˬ ceh nyi kaꞈ ngaˬ hui hk'e te tcuhˉ kuiˬ hk'e te na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o lehˬ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve, Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, leh ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, laꞈ ka chi htaꞈ yehˇ ve. Leh laꞈ ka k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ lawn chi hto maˍ k'ai ve. Chi pa taw 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 k'oˆ ve maˇ heˆ, 16 k'oˆ ve laˇ. Awˬ lawn k'o, baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ tcuh peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ tcuh peu laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ htaˇ, Hkriꞈ ve laꞈ ka kanˇ paˆ maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve tawˇ hkawˇ yaw leh maˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi le tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ chi le laꞈ ka k'oˆ ve teˇ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve htaiˍ hk'awꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yuˬ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve kaꞈ teˇ tiˉ laꞈ ka teˇ maˬ ceh yehˇ leh tawˇ yehˇ ve hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ le. Awˬ lawn k'o, laꞈ ka awˬ lawn maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chaw hui awˬ pon cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ ka lehˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a chehˇ ve chaw hui awˬ pon G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi a sheˍ ngaˬ hui awˬ pon k'o, laꞈ ka chi teˇ maˬ yehˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ kaꞈ ponˬ g'a ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yonˍ ve ca k'o laꞈ ka k'o le, suhˆ taˍ ceh laˇ, maˇ heˆ k'o oˇ hk'e ceh laˇ, chaw suh kuiˬ lo awˬ hoꞈ ha ceh hpehꞈ ve laˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Hkriꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn bon maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon hkui hteˆ ponˬ tuˬ hpehꞈ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi a sheˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˇ ve dawˇ hk'aˇ laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'o laꞈ ka chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu laiˉ taw k'oˆ a ve maˇ jaˇ ve nyi a sheˍ, Gaˍlaˍtiˆ hkawꞈ kaꞈ le, Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ liˇ teˇ hpaˍ nyi sha tuˬ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui awˬ guiˬ meuˇ g'a shuˍ tuˬ nawˬ hui htaꞈ nyiˉ leh te tcuh laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve chi hk'e te ve lehˬ, Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw fawˉ mehˍ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ ceh tiˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Laꞈ ka oˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon suh peuˬ leh, ngaˬ htawˇ miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suh baˬ taˍ peuˬ nyi sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o le, laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hk'e te na g'a ve maˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ ca nyi k'o, chi beuꞈ chehˇ a ve taˍ leh G'uiˬsha maˇ yuˬ ve chaw k'o, chi teˇ maˬ lehˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o fashion k'oˆ le. Fashion k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ hoꞈ ha nyi sha tuˬ, awˬ kiˉ awˬ ngaˇ ceh maˇ heˆ k'o, te gaˇ ve hk'e te leh yehˇ ve awˬ hk'aˇ ceh teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ htaiˍ hk'awꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hpehꞈ ve mehˍ. Nyi a sheˍ le, chi teˇ maˬ te laˇ ve chi beuꞈ g'a mawˬ chehˇ ve laiˉ g'aˇ k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ, chaw maiˉ gaˇ ve, hk'aiˉ gaˇ ve, bvuhꞈ gaˇ ve awˬ to maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ hk'aw hk'e te yehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ maˬ le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yuˬ ve chaw k'o, laꞈ ka k'oˆ leh chi beuꞈ fashion hk'aw ceh yehˇ leh awˬ hk'e te chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve, a shu yawˇ laꞈ ka taˆ k'oˆ ve laꞈ ka chi tcuhˉ kuiˬ a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a na g'a ve. Ngaˬ hui awˬ pon lehˬ, laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yuˬ ve chaw Roˉmaꞈ chaw k'o, chi hk'e chaw yaꞈ ve htaꞈ te pehˍ piˇ ve hk'aˇ ceh, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yuˬ ve k'awꞈ k'oˆ k'o, chi teˇ maˬ fashion hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a na g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, a shu yawˇ laꞈ ka htaꞈ taˆ ve mehˍ. Yaꞈ shu tcuhˉ kuiˬ ceh g'a na g'a ve maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, taˆ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ laꞈ ka chi hk'aˬ hk'e le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ taˆ ve awˬ hk'aˇ chi g'a na g'a tuˬ loˍ jaˇ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo g'a taˆ ve, Hkriꞈ htaꞈ g'a nyi leh awˬ hpfuhˇ teˇ ceuˬ le kehˉ g'a teh ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a g'aˇ leh, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve htaꞈ k'oˆ a ve. Chi lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh laꞈ ka htaꞈ taˆ hk'aˇ, a k'aw lawˉ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ sheˍ le. Laꞈ ka k'oˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a haꞈ yuˬ g'a pfuhˇ leh, teˇ ceuˬ le hk'oˆ g'a chehˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw taˆ hk'aˇ lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a g'aˇ piˇ ve leh Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te maˇ hpehꞈ. Chi teˇ maˬ te ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ ve a shaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve laꞈ ka taˆ ve k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ law k'o, Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu g'aw a shaꞈ yaꞈ shu k'oˆ k'ai ve le. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ. Nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ suh tuˬ yoˬ, g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon a shaꞈ suh ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Dawˇ hk'aˇ chi aꞈ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma a hpfuhˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve laꞈ ka, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ a loˍ teˇ ceuˬ leh kehˉ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ a ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ yawˇ ve a shaꞈ suh ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le nyi a taꞈ sheˍ. Leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi htaꞈ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve nyi a laˇ sheˍ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai ve chehˇ ve teˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ le, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, ngaˬ htawˇ nawˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw oˇ ve lehˬ, ngaˬ ve Awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˍ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ piˇ laˇ sheˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nawˬ geh k'ai tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'aˇ suh yawˇ chaw suh tuˍ piˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ, Nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ yehˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ taˉ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ. Hk'e k'oˆ ve le, k'oˆ ve, ngaˬ k'ai yoˬ tehꞈ ca k'oˆ-a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ toˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keu tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'a dehꞈ nyi k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve chi hk'a dehꞈ nyi k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ paradox k'oˆ ve chi teˇ maˬ ca nyi k'o, teˇ ceuˬ g'a gaˇ k'o teˇ ceuˬ g'a suh ve k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ yehˇ ve tawˇ hkawˇ nyi, nawˬ a shaꞈ g'a gaˇ k'o nawˬ g'a suh ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon suh k'o nawˬ a shaꞈ g'a ve k'oˆ chi teˇ maˬ. Leh chi hk'e te yaw ve hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai gaˇ ve chaw maˇ k'oˆ, k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, awˬ hpfuhˇ g'a cawˬ ve, teˇ ceuˬ le hk'oˆ g'a chehˇ ve hk'aw lo nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka k'oˆ chi, yawˇ a loˍ yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chi, oˇ teˇ maˬ g'a te hk'awꞈ nawˉ g'a k'ai g'a ve. Hk'e maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, yaꞈ shu k'oˆ ve, Awˬ pa a ciˉ tuˬ a shaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ vaˇ hk'awꞈ k'aw leh ca shiˍ piˇ a shaꞈ, maˇ heˆ k'o ngaˬ kanˉ te jeˬ cawˬ sheˍ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hk'aˇ suh laˬ, chi hk'e k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn chi yehˇ laˇ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ca nyi k'o, laꞈ ka taˆ hk'aˇ nyi k'o lehˬ, teˇ ceuˬ le kehˉ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve mehˍ. Laꞈ ka lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ g'a chehˇ piˇ ve. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve laꞈ ka lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ bon hkawˇ, yawˇ ve a loˍ, yawˇ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le laꞈ ka taˆ ve k'oˆ lo yaꞈ nyi ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ g'a gaˇ ve teˇ ceuˬ le k'oˆ g'a chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ 16 ka naˉ 25 k'oˆ ve awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ soˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon a shaꞈ soˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ g'a chehˇ ve k'oˆ leh chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, teˇ ceuˬ le hk'oˆ g'a uˉ peunˍ tcuh ve leh teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ a yeˆ uiˍ ve ngaˬ hui g'a nyi g'a shawˍ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ le. Oˇ hk'e maˇ nyi g'a k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ a shu a loˍ htaꞈ baˬ taˉ g'a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a g'aꞈ k'ai le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi naꞈ nyi hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ ngaˬ heuˆ gaˇ ve ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve chi teˇ ceuˬ a leh kehˉ oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve laˇ. Oˇ hk'e maˇ cawˬ k'o haˍ jaˇ lawˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh a shu yawˇ lo baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ le. Luˉkaꞈ 14 hk'awꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hpfuhˆ nyi leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ caˇ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ. Chi k'oˆ gaˇ ve le. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mvuh ve yehˬ lonˉ htaꞈ te gaˇ ve k'o, yehˬ oˇ ve htaꞈ te peuˬ tuˬ yawˇ hpu lawꞈ leh naˍ, maˇ lawꞈ leh naˍ, hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve htaꞈ mui taˍ leh awˉ lawˉ maˇ shawˍ nyi ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ taˍ le. Yehˬ teˇ g'aˇ k'o hk'a dehꞈ g'a shawˍ nyi ve. Leh k'o nyi a taˍ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ oˇ hk'e nyi leh shawˍ nyi ve hk'e, yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ taˍ hk'awꞈ nawˉ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te maˇ g'a ve k'o, teˇ naꞈ htehˇ kaꞈ yawˇ yehˬ oˇ ve maˇ te taˍ. Leuˉ ve k'o nyi a taˍ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ k'awꞈ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, maꞈ teˇ g'aˇ, mehˆ k'o hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ yawˇ maꞈ bawˆ a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo, a shu yawˇ ve maꞈ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ g'aw nyi leh, awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh, oˇ paˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ g'aw nyi leh ca bawˆ ve maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ naꞈ kaꞈ g'a shawˍ nyi leh, maꞈ hk'aˬ ma cawˬ ve yawˇ g'aˇ tuˬ maˇ g'aˇ tuˬ ve htaꞈ a k'aw lawˉ g'a na g'a shiˍ g'a hk'awꞈ nawˉ, maꞈ bawˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui a k'aw lawˉ g'a nyi g'a shiˍ ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve mehˍ. Leh ngaˬ g'a shiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le hk'oˆ hk'aˆ ve, teˇ ceuˬ le hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le a yeˆ uiˍ jaˇ ve, Tcuh Pawˇluꞈ htaꞈ nyi sheˍ, Hpiˇliˇpiˆ 3 k'oˆ a ve, yawˇ puiˉ ve yawˇ cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh yawˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw laꞈ ka chi pa taw yawˇ k'oˆ ve, yawˇ sho ve k'oˆ ve, yawˇ baˬ peuˬ ve teˇ ceuˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw laꞈ ka taˆ ve k'oˆ laˇ k'o nyi taˍ sheˍ, a shu yawˇ lo g'a baˬ ve, a shu yawˇ laꞈ ka g'a taˆ ve leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le le g'a k'ai ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi nyi laˇ sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve htaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shehˍ teꞈ hk'aˇ lehˬ, a k'a lawˉ teˇ maˬ laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ceh tcuhˉ kuiˬ g'a na ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e te laꞈ ka taˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a shiˍ ve k'o, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ maˇ leuˇ cawˇ ve lehˬ, laꞈ ka taˆ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ na g'a tuˬ uiˍ jaˇ lawˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve nyi taˍ sheˍ, teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi gaˬ k'o, laꞈ ka taˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le. Teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui peuˬ ve, nawˬ hui yawˇ awˬ pon te ve, yawˇ awˬ pon soˇ ve, yawˇ awˬ pon coˇ caˇ ve, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chi a hk'e le hk'e te g'aꞈ yuˬ leh peuˬ tuˬ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ k'oˆ a ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu teˇ geh k'oˆ nyi laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ taw ve chaw, oˇ ve Yaˇ hpu lehˬ maˇ k'oˆ, Yaˇ hpu Awˬ pa G'uiˬsha maˇ k'oˆ, teˇ nyi k'o chaw oˇ ve awˬ pon yawˇ yaꞈ taw tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Leh Maˍkuˆ 19 k'oˆ ve, oˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh nawˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh a shu yawˇ ve te mi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, yehˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ duˬ leh te mi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ha pun g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ htawˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn hk'awꞈ nawˉ, teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo co teꞈ ha teꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi a nyi sheˍ k'awꞈ k'oˆ ve le. Laˇ hpeuˇ htaꞈ vawˆ taˍ ve chaw hk'awꞈ nawˉ hpfuhˇ nyi chaw G'uiˬsha mvuhˇ htaꞈ maˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve nyi sheˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon soˇ, miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ nyi k'o soˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui coˇ caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw teˇ ceuˬ le kaꞈ baˬ g'a ve, teˇ ceuˬ le kaꞈ piˇ g'a ve chi lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ law tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ na k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e leh a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ baˬ taˉ ve k'o, nyi a taꞈ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma k'awꞈ hk'awꞈ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve, chi beuꞈ chehˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ leh cuˇ caˇ chehˇ ve, a hk'e le maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, teˇ nyi k'o G'uiˬsha gu teh taˍ ve laꞈ shawnˍ maˇ jaˇ yawˇ awˬ pon, iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh kaꞈ maˇ leuˇ k'oˆ a ve meh. Chi pa taw viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh yawˇ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka k'o, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yuˬ ve g'a huˉ yeˬ ve leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve chi teˇ maˬ teˇ nyi le le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh awˬ leh gaˬ k'o g'a shiˍ ve laꞈ shawnˍ loꞈ a maˇ jaˇ. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ 25 taˍlaˍtaˍ awˬ lawn maˍ ve ngaˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve chaw nyi awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ nyi k'o, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma te a ve chi g'a hto maˍ ve leh, te ve hk'e awˬ shiˉ awˬ nu maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma g'a keu ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ htawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, yaꞈ nyi chehˇ ve lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le awˬ meh pfuhˇ leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo yawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ cawˇ ve teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na laꞈ shawnˍ piˇ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ 5:10 k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te ve hk'e, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a huˉ tuˬ yoˬ leh g'a k'oˆ tuˬ yoˬ leh, hk'aˬ ma keu ve ngaˬ htaꞈ yawˇ teˇ nyi k'o piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leh Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ keu daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ ngaˬ laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ, na nyi hkawˇ cawˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e te laꞈ ka taˆ chehˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ le kaꞈ taˆ chehˇ laˇ. Taˆ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma dawˇ haˍ, hk'aˬ ma huiˍ, hk'aˬ ma hpehꞈ htawˇ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ chi hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh taˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, yaꞈ nyi taˆ shawˉ k'o baˬ le, taˆ gaˇ k'o taˆ, a shu yawˇ lo te leh te chehˇ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'e maˇ k'oˆ a meh. Laꞈ ka taˆ ve yaꞈ nyi htaˇ tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le aꞈ kehˉ ngaˬ haꞈ yuˬ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ chehˇ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve laꞈ ka Liꞈ hpu hk'aw nyi ve meh. Leh yawˇ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi pa taw, taˆ hk'aˇ k'oˆ laˇ hk'aˬ hk'e le, teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ hpfuhˇ piˇ leh, suh kaꞈ teꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e le, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ hk'aw ma cawˬ ve htaꞈ dawˇ nyi-a ve. Mvuhˇ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ ka taˆ ve chaw Roˉmaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a hk'e le taˆ leh hk'e te k'ai ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le taˆ ve chaw laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ taˆ ve htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a chiˇ aꞈ leh suh kaꞈ teꞈ kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chi teˇ maˬ tehˆ laˇ ve, chi pa taw laꞈ ka a shu yawˇ ve g'a taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le le k'ai k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ to htaꞈ chaꞈ nyi ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ hpehꞈ chehˇ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve teꞈ kaꞈ suh kaꞈ yawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ laˇ? Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ, a shu yawˇ ve laꞈ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le laꞈ ka taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve teˇ g'aˇ le le ha sha htawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai.